Qırım müendislik pedagogika universiteti ikmetli ve vatanperver ocaları ile bellidir. Bu aliy oquv yurtunda beş yüzden ziyade oca çalışa. Bu ocalar arasında bugünki qaramanımıznı ayrıca qayd etmege isteyim. Kim eken aceba? Keliñiz beraberlikte onıñ faaliyetinen yaqınca tanış olayıq. Bugünki qaramanımıznıñ dersleri ve lektsiyaları bir nefeste keçe, çünki o, ilimnen oğraşıp, seçken zenaatını candan seve. Alim, professor, filologiya ilimler doktorı, eki yüzden ziyade kitapnıñ, üç yüzden ziyade ilmiy maqalelerniñ, 500 şaqa ikâyelerniñ müellifi, qırımtatar tiline ve edebiyatımıznıñ inkişafına büyük isse qoşqan qaramanımız İsmail Gasprinskiy mukâfatınıñ laureatı, Bekir Çoban-zade ve Eşref Şemi-zade mukâfatınıñ saibidir. 1989 senesi kandidat dissertatsiyasını, 1999 senesi ise doktorlıq dissertatsiyasını qorçaladı. Qırım müendislik pedagogika universitetinde filologiya fakültetinde em de dekan, em de kafedra müdir vazifesini becerdi. Al-azırda ise aliy oquv yurtunıñ ögünde yerleşken İlmiy-araştırma institutınıñ müdiridir. Añlağanıñızğa köre, bu İsmail oca Kerimovdır. Lektsiyalarnı meraqlı alıp barmaq içün oca nasıl derslerge yanaşmaq kerek? Er vaqıt yahşı keyfte olmaq içün ne yapmaq kerek? Bu ve diger suallerimizge İsmail oca qoranta azaları ile cevap berecek. Dostlar, şimdi biz qırımtatar halqınıñ arasında rağbetli, umumiy alğanda ürmetli insannıñ evinde bulunmaqtamız. Keliñiz beraberlikte qoranta azaları ile yaqınca tanış olayıq. Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! Hoş keldiñiz! Çoq sağ oluñız! Siziñ eviñizde bulunmaq kerçekten de şereflidir. Şunıñ içün çoq sağ oluñız, bizlerni davet etkeniñiz içün ve qarşılağanıñız içün. Endi ise, İsmail oca, mümkün olsa, siziñ qoranta azalarıñız ile Bizlerni yaqınca tanış etseñiz. Maşallah. Pek memnün olduq kelgeniñizge, çünki pek siyrek ola böyle kelmeler, böyle musafirler. Yedi-sekiz kameranen beraber, böyle dülber hanımlar siz kibi, sağ olun kelgeniñizge. Men şimdi yavaş-yavaş tanış eteyim. Bu bizim eñ küçük, eñ ufaq balaçığımız, beş yaşlı Artur Kerimov yanımızda. Kompyuterniñ babası, ufaçıq olsa da, detsadqa qatnay, balalar bağçasına ve Bir yıldan Alla qısmetse ketecek mektepke baracaq. Menim yanımda candan qıymetli bizim hanımımız, Sevil hanım, meşhur hanım, ressam, pek ciddiy oca, bizim universitette çalışa. Mavile hanım, sizni ayrıca kösterem, rejissörımız. Evelina hanım bizim qızımız, küçük qızımız Evelina Kerimova. Soñra kite Riyane, Riyane bizim büyük qızımızın qızı, Riyane hanım, dördünci sınıfqa bara. Yanında onıñ babası Ernes efendi. Beşinci. A, Mavile, ve Riyane pek büyük muzikant bugünde. Maşallah. Meşhur muzikant da Bağçasarayda pek güzel Nasıl alette? nam qazandı, nam qazandı. Alette çala? Pianino çala. Pianino, maşallah. Nerbada degil, pianino çala. Pianino, maşallah. Soñra Ernest babası. Ernest da Bağçasarayda altıncı mikrorayonda pek meşhur bir oğlan. Yedinci. Pek güzel. Yedinci, ya, yedinci. Men bazıda raqamlarnı Unut. napas. Yedinci. Onıñ yanında bizim büyük qızımız Sabina hanım. O qadar maşallası bar ki, Sabina aspirantura bitirdi. A, bular da episi aspirantura bitirdi. Maşallah. Da. Men yolumnen Siziñ yoluñızdan ketecek. keteler. Ve universitet bitirdi, tilci. Maşallah. Balalıqtan başlap pek meraqlı mektüpler yaza. Yaqında men eşittim, türkü da yazğan. Onıñ türküsine muzıka da yazğanlar. Maşallah, pek güzel. Pek meraqlı. Men Allah qısmet etse onı nege yazğan soñ, disklerge pek diñlemek hoş kelecek maña. Sabina Allah qısmet etse areket etecek. Sabinanıñ yanında bizim küçük oğlumız Edem efendi Kerimov. Maşallah. Yaqında evlendi. Maşallah, hayırlaymız. Yanında hanımı Elzara hanım. Da, Edem da başta pek küçlü bir sportsmen edi, yani sportnen oğraşa edi. Küreşçi edi bala olğan vaqıtte. Ta Bağçasarayğa qatnap küreşnen oğraşa edi. Elzara hanım ekim olaraq çalışa. Ekim. O, balaçıqlarnı qabul ete, Alla bergen balaçıqlarnı. Maşallah, maşallah, pek güzel. Onıñ içün er kün işke barsa, bir qaç balalı olıp kete. Pek güzel. Böyle obrazlı aytqanda. İnşallah Alla özlerini de bağışlar. Böyle bir qorantamız bar bizni. Pek büyük qorantañız bar eken, kerçekten de pek güzel. Yazıq ki, bir qaç seneler evel bizim da ana-babalarımız bugün de yanımızda yoq, amma olar da beraber olğanda daa zengin qorantamız edi. Böyle şekilde. İsmail oca, siz kerçekten de halqımız arasında böyle bir ürmet qazanğan insansıñız, şahıssıñız, alimsiñiz. Aslında da alim olmaq balalıq çağından arzu arzu ete ediñizmi ya da bu yıllar devamında qararğa keldiñizmi? O, tam aytayım, o aslı da adamın özünen çoq bağlı degil, adamın içinde DNKsı bar. Ya bir genni modifikatsiyası bar, o soñra türtip çıqa bir yerde. Çünki mına meselâ, Sevil hanım ressam olaraq meşhur, ya? Olarnıñ soyunda da ressamlıq bar edi. Türkücü, türkü ayta, sesi bar edi, babasında da, anasında da. Ya Sevil hanımnıñ da bar sesi? Tamam, tamam. Yırlaysıñız? Da, da. Pek güzel. Mına meselâ, bizim qartbabamız, menim qartbabam, Ekisi de müderris ediler, yani medreselerde, büyük İstanbulda oqudılar ve yani oquvnen, ilimnen bağlı işlerde ediler. Mına bugün de mende türtip çıqtı bu şey. Yani bu balaçıqnı men injener etip körem. Pek injenerlikke nesi bar, iqtidarı bar. Maşallah. Yani türtip çıqa. Onıñ içün mına meselâ, balaçıq daa belli degil, amma yavaş-yavaş Bir nege meyil bergende, o vaqıtte onı körip ta anası-babası doğru yolğa qoysa, aman da ösip çıqacaq. Amma yañlış qoysalar, onıñ istidatı bir tarafta, çalışqan yeri ekinci tarafta, o çoq uyğun olmasa, öyle ziyade ösip olamay. Ya, çünki uyğun olmaq kerek, istegi ve işi. Zıt degil, yani işke barğanda sim-siya kelmek degil. Küle-küle, quvana-quvana, ya? Bazı adamlar işke sim-siya kele, sevmey işin. Ebet, bar böyle insanlar, e. Yazıqlar olsun, lâkin bar. Bar, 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 bar. Böyle şekilde, yani, ufaq balaçıqlarğa istidatını, onıñ yapa bilecek işini körmek ve doğru yolğa qoymaq. Başqa şey kerek. Ya evlâdlarıñızdan kim özüniñ ayatını ilimnen bağladı ya da ocalıqnen? Barmı? Ana, men istey edim bularnı medik olmaları içün, dohtur olmaları içün. Olarğa üç yaşında olğanda entsiklopediyalar alıp bere edim. Olar baqsınlar, ögrensinler. Amma bam-başqa yollarğa kettiler. Evelina til ve edebiyatnı bitirdi. Sabina til ve edebiyatnı bitirdi, Edem informatikanı bitirdi. Yani çeşit-çeşit. Ya qızlarıñız tamam siziñ yoluñızdan kettiler? Kete, ketmek içün başladılar. Başladılar, maşallah. Soñ onı Alla başqa yollarğa. Sabina hanım, bilemiz ki, siz ocalıq yapasıñız Qırım müendislik pedagogika universitetinde. Siz yaşlıqtan aves ete ediñizmi bu saada çalışmağa? Nasıl oldı da siz tamam bu zenaatnı seçtiñiz? Ebet, yaşlıqtan oca olmağa istedim. İşte, soñ çalıştım, oldım, oca oldım. Aslında da böyle bir büyük qorantañıznen sıq körüşesiñizmi? Şükür Alla, bugün sen keldiñ de, biz körüşip olduq. Andan ğayrı, böyle sıq degil. Ne ola, aftada bir kere. Çünki er bir kişi çalışa. Toplanamız aftada bir kere, bayramlarda, seyranlarda toplanamız, amma böyle künde olamay. Künde toplu şekilde olamay. Er kes öz işinde, öz yolunda. Çalışa işte. Evelina bazıda çetellerge kite, aylarnen anda, Gollandiya, Frantsiyalarda işinen oğraşa. Yani. Evet. Yani siz çetelde bulundıñız. Çoq. Asılında, eger böyle bir qıyaslasaq, Qırımnı, Vatanımıznı ve çeteldeki memleketlerni, nasıl siz deñişmelerni köresiñiz? Qırımnıñ böyle bir farqlanamı asılında Qırım ve başqa memleket, misal olaraq, Türkiye olsun? Tartamı Qırım seni anda olğanda? Ebet. Tarta. Çünki Vatan, men bilesem, Vatan sevgisi bu Bir aydan ziyade olamay. Evet, Qaçıp tarif kele. etmek qıyın, ebet, ebet. Çoq qıyın. Qaytmaq er vaqıt isteyim Qırıma. Aa. Vatanımız çünki. Anda dayanamaysıñ çoq. Baba-balarım mında. Men de böyle dep tüşünem, çünki Vatan bu Tabiy. böyle bir söznen tarif etmek qıyın. Mavile, mına men özüm bazıda çıqam da, Aqız eki afta keçmiy. Men başlayım özlemege, yani sağınmağa ve bir aydan soñ endi başım da çalışmay, o yerde kütüphanede otursam da, o qadar özlemek var Vetannı, evni. Qaytmasañ, özüñe kelâmaysıñ. Qaytmaq kerek, özüñe kelmek ve kene bir qaç afta çıqmaq. Öyle, o başqa hayat. Bizni az buçuq bağışlamaq kerek, Edem efendi pek aşıqa, işleri bar. Ve Samina da hocası operatsiyadan keçken soñ az buçuq dayanamay, çaresi yoq. Allah şifasını bersin. Onıñ içün o sizge biz ruhset beremiz, yavaş-yavaş öz işiñizge Bir şey degil. Çoq sağ oluñız, pek memnun oldum. Teşekkürler, sağ oluñız. Sahne varıñız, sağ olun. Maşallah. Sevilâ hanım, böyle sizge sual. Bilemiz ki, siz sanatkârsıñız. Altı yıl devamında siz Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ sanat fakültetiniñ dekanı olıp çalıştıñız. Ve siz birinci olaraq bu fakültette çalışıp başladıñız dekan olaraq. Şimdi ise siz böyle bir İsmail oca müdirliginde olğan ilmiy araştırma merkeziniñ hadimi olasıñız. Doğru. Ve sekiz kitapnıñ müellifisiñiz. Muvafaqiyetli qadınsıñız desem, yañlışmam, çünki kerçekten de böyle bir büyük qorantañız bar. Em de böyle bir alim olaraq, oca olaraq yüksek derecelerge iriştiñiz. Siziñ qadın olaraq özüñizniñ sırlarıñız bardır, menimcesine. Nasıl sırlar, bizim ile paylaşsañız? Er bir aileniñ bir sırı olur, ebet. Ve ana-baba bu sırnı özüniñ qalbinde tuta. O sır, ne derim, o sır da belki o qadar sır da degil, amma bu bizim balalar bir Qırım vatanına sevgi, sevip, aile qurıp yaşasa ve balalarını bu Vetanı sevmeye ögretse, Özüniñ, nasıl derim, bu Vetanına bir iş, iş devamında bir şeyler yapsa, yapsa, öz tarafından, öz tarafından, evet, o güzel olur. Amma sır degende, nasıl sır? Em de nasıl yetiştiresiñiz, em de qorantanı, em de böyle bir ocalıq saasını? Bu, ebet, mına İsmail ocanıñ Professor yapmaq içün Bayağı oğraştım. Bayağı oğraştım. Çünki bu, ne derler, erkek baş olsa, qadın boyun olur. Ebet. Boyun qayda çevirse, baş anda. Boyun qayda çevirse, baş, ebet, o tarafqa baqar. Ebet, qolay olmadı. Çünki İsmail ocaya biz öyle bir şarait yarattıq, bu, başta kandidat nauk olmaq, bu balaların, ebet, olar da ifaq, olarda, olara da bir ne kerek vermeye, bir vaqıt kerek, kerek oğraşma. Amma İsmail oca, ebet, tek evde olmadı. Men kimerde aynı bir özüm evde oladım, bu balalarnen qaladım. İsmail oca te Moskva, de. Komandirovka. Çet ellerde bulundıñız. Yoq, o sovet zamanlarında. O sovet zamanlarında öyle bir ne oldı vaziyet. O aspirantura altı yıl devamında kirmek istedi. Öyle de altı. Kiramadı, altıncı yılı kirdi. Ebet, altıncı yılı kirdi, ebet. O, Ya ne içün? Anda men kirgende, 78-de başladım kirmege, o vaqıtte qırımtatar edebiyatı degen edebiyat yoq edi Sovetskiy Soyuznıñ edebiyat cedvelinde. Qırımtatarlar yoqtır. Öyle şifr yoq edi. Kimse de maña bir türlü yardımcı olamadı. Altı yıl devamında başnen urasıñ qapalı qapularğa ve o qapular açılmay. Soñra başladım yazmağa Leonid İliç Brejnevke mektüp, Andropovğa ve ilâhre. Ahırı-soñu 84-niñ fevralinde böyle qapular açıldı, yani altı yıldan soñ ve men kirdim. Kirgen soñ, aqız kene de üç sene aspiranturada, qaç seneler daa devam ete, azır dissertatsiyanen qorçalap olamaysıñ. Meselâ, 98 senesi baarde qırımtatar sözün yazmaq avtoreferatqa mümkün degil. Şaşılacaq şey. Yani bütün dünya perestroyka, SSR dünyası. Amma bizge kelgende yoq. Men deyim, mına, Özbekistanda Akademiya naukta, olân, Moskvada er yerde perestroyka. Ne yapasız sizler, ne yasaq etesiz, neden qorqasız? Olar dey, perestroyka yuqarıda, aşağıda er şey tınç. Yani Moskvada laf kite, Özbekistanda da böyle laf yoq. 98-niñ küzüne kelgende başladı deñişmege. Ve atta 99-ın 18 yanvarında qorçaladım, tamam Edemçik doğdı, on beşinci yanvar. Er taraftan telegrammalar kele. Pek güzel. Bu daa hastahanede balanen çıqmay, men şu arada qorçalayım. Maşallah. Da. Soñra avtoreferatnı yollamaq kerek Moskvağa, kene de aytalar maña, deñiştiriñ, qırımtatar dep yazmañız, tatar deñiz. Ya qırımtatar yasaq Qırımtatar olmay, etiledi. Qırım olmay yazmaq. 99-ın yanvarın aytam men. Köz ögüne ketiriñiz, eki-üç yıldan yıqılacaq ortalıq, bular da qırımtatarına yol açmay. Soñra kene de men, ne deyim, inat ettim. Men dedim, bu on bir yıl devamında men bunnen oğraşam. Mülkün degil men milletimniñ adını deñiştirmege. Şay da ne qadar zıqarlasalar da yapmadım. Krımsko-tatarskaya dep yazdım, literatura. Soñra maña dediler, ayse özüñiz cevapkâr olacaqsız. Eger de siziñ zaşitañıznı, qorçalamıñıznı lâğıv etseler, özüñiz qabaatlı olacaqsız. Yahşı dedim. Bunı risk ya. Ebet. O qadar yıl bir söz içün. Amma o inatlıq ya, içimden duvulday, nasıl etip men el köterecem bizim duşmanlarğa? Yani seni ğayıp etecek olalar milletiñ. Ve qırımtatar dep yazdım. Yolladılar. 99-ın mayısında keldi cevap, tasdıqlandı dissertatsiya ve kandidatlıq diplomını aldıq. Siz ilk insansız, qırımtatarı, qırımtatar tilinde dissertatsiyanı qorçalağan. Qırımtatar edebiyatından. Edebiyatından. Qırımtatar tilinden çünki qorçalağan ediler, amma bizim professor Muzafarov bar edi, folklordan qorçalağan edi eki kere, folklordan, qırımtatar folklorından. Edebiyatından cenkten soñ birinci, amma cenkten evel qorçalağanlar oldı ya, Alim Fetislâmov, Kerim Camanaqlı, başqaları. Yani cenkten evel em tilden, em edebiyattan, em başqa fenlerden baya bar edi bizim ilim adamlarımız. Bilemiz ki, İsmail oca ve Sevilâ hanım, keçken sene sizniñ oğluñız Edem bey evlendi. Evlendi. Ebet de, bu quvançlı adisedir qorantañızda. Şimdi ise keliniñiz Elzara hanım. Böyle bir. Eki qızımız bar edi, şimdi üç qızımız oldı. Üçünci qızıñız oldı, maşallah, pek güzel. Elzara hanım, sizge böyle sualim olacaq. Qıyınmı aslında da özüñizniñ qorantañızda yaşamaq da ve yañı qorantağa Kelmek ve mında, men bellesem, adetleri boyunca yaşamaq. Yoq, endi mına bir yıl olacaq, nas men bu qorantanen beraber yaşam. Amma da men tez ögrendim, nu, keçtim olarıñ adetlerine. Da, vot, yoq, qıyın degil. Men bellesem, qızğa qıyınca ola, çünki öz evini terk ete de, başqa qorantağa avuşmaq kerek. Kerçekten de, men bellesem, siz endi keçtiñiz bu şeyden. Biz öyle yapamız ki, olar çoqça özleri, öz başına qalsın, keder etmeyik. Pek güzel. Da keder etmeyik. İnşallah, em de ayrıca yaşamaq içün imkânlar doğurdıq. Şimdi, Alla qısmet etse, bu tamirler bitken soñ, olarnıñ özüniñ yuvası olacaq. O yuvada olar özüniñ ayrıca qorantasını quracaqlar, inşallah. İsmail oca, bilemiz ki, siz balalıq çağında futbolnen oğraşa eken ediñiz. Siz böyle bir eñ yahşı futbolcı dep sayılğan ekensiñiz. Ya nasıl oldı da tamam bu bu yönelişte icat etmediñiz? Ebet, futbol bizim balalıqta, bilmeyim, başqa şey yoq edimi oğraşma, şu bar edi. Onıñ içün, amma pek avesliknen, yürekten, gece-kündüz tecribe etip, o topnı atıp tutıp, başnen urıp, ayaqnen urıp, gece-kündüz aqız. Soñra babam da suqlana edi, Olân, sen bu topqa bu qadar verildiñ, sen bilmeyim ne olacaq. Atta. özüniñ çalışqan yerinden hadimlerini ketire edi, o anda injener edi ve yanında bir sürü hadimler, olar kele ediler aqşam biz trenirovka yapqanda, yani tecribe yapqanda topnen baqma kele ediler. Soñ babam köstere edi, bu menim oğlum, dey. Ğururluq ile. Ğurur edi. Balalıqtan başlap. Evet, maşallah. Pek yaş. Ve soñra pek çoq zaman o futbol edi. Atta fizkultura institutına kirmege arz ete edim, azırlana edim. Ya ne içün öyle oldı da kirmediñiz? Öyle oldı, kiramadım. Anda pek balaban konkurs bar edi ve men de şu arada hastalandım. Keregi kibi imtihan berip olamadım futboldan, çünki esas futboldan. Evet. Tumav edim aqız. Ağzım, öksürem, burnum aqa, böyle bir şekilde olamadı. Soñra ekinci yılı dedim men arbiy uçucı olacam. Arbiy uçucı. Saratovda voyennıy lötnıy uçilişe. Başladıq keçmege komissiya, tibbiyet komissiyasını. Er şeyni keçemiz, amma babam mağa dey, Olân, sen anda kimse almaz. Neçün? Sen dey qırımtatarısıñ. Qırımtatarına harbiy uçucı olmaq içün yol yoq. Men de añlamayım, men o vaqıtte añlamayım bu şeylerni, nasıl etip yol yoq. Ve şay etip areket ettim. Soñra 16 kün komissiya keçtik. Çeşit türlü köpçekler içinden yuvarlana, dolana, çeşit türlü neler, analizler, taliller. Amma soñra dediler, Vı Kerimov, a, vı Kerimov ili Kirilov? Men de bala, o vaqıtte onuncı sınıf bitirgen bala. Kerimov, Kerimov dep aytam. Babam dey, Ulâ, Kirilov demeysiñ. Belki de kirip olur ediñ. Şay etip, komissiyadan keçemedim. Şimdi naz etip, ordudan qutlayım. Yani ordudan, hızmetten pek qorqa edim. Qırımtatar bölügine barıp kirsem, yani kündüz bölügine kirsem, o ordu olmacaq. Taqıldıq Bulunğurdan bir qaç bala, bardıq Taşkentke. Dört adam bir yerge konkurs. Şimdi öyle konkurslar yoq. Nu, bir qaç yıl evel bar edi, ebet. O vaqıtte dört adam bir yerge, bu men aytam 73 üçünci senesin. Tabi, Özbekistanda. Özbekistanda, ebet. Ve o konkurstan keçip kirdim. Kirdim, pek öyle isteknen degil, yalıñız ordudan qaçmaq içün aqız. Soñra üç-dört ay keçken soñ, o qadar berildim bu zenaatqa, o qadar begendim. Üç ay keçken soñ evge qayttım Taşkentten, Pamuqqa, a, Pamuqqa barıp keldik. Şimdi soyunıp kelmek kerek. Töşek-möşeklerni, pamuqlarda töşeknen kete edik ya, qaldırmaq kerek edi. Soñra babam meni qarşıladı. Oğlum, dey, seni baya döndürgenler, dey. Neçün bilesiñ? Neçün? Biz evde Aluşta şivesinde laqırdı ete edik. Tamırlarıñız Aluştadan, e? Aluşta, Aluşta şeeri. Mına, Karl Marksa 28 bizim ev. Bugün de Aluştada. Soñra, yana ne demek döndürdiler? Ya, olân, sen, dey, ne tilde şimdi mennen laqırdı etesiñ? Men de laf eteyim, varayım, keleyim dep laf ete edim. Balalar bugün böyle laf ete ya. Qartanası Aluştalı. Soñra külüştik. Anam dedi, sen ep bir qarbabaña oşaysıñ. Sen qarbabañ pek seve edi oqumaq ve qırımtatarcanen oğraşmaq. Sen de bu yolğa mindiñ. Ve şükür Alla, o yolğa mingen soñ, o yoldan tüşmedik. Aksine, er vaqıt avesnen, isteknen böyle yaşadıq. Hanım da yardımcı oldı bütün ömrüm. Men belesem, tek beraberlikte bu şeylerge, bu yüksek erişmelerge eriştiñiz. Aluşta, Aluşta dedi de, aqlıma ne keldi. İsmail Evelina doğulandı, ona Aluşta adı berildi. Bir yıl Aluşta oldı. Öyle? Evet. Bu, bu nede, hastahanede men Evelinanıñ metrikasını alam. Soñ deyim, olân, bu Qırımnı bizge unuttıracaqlarmı? İç olmağanda şeerlerniñ adı qalsın dep, bu balanıñ adını Aluşta qoydım. Aluşta İsmailovna Karimova. Pek güzel. Yoq, soñ men dedim, bu nasıl olacaq bu ad? Onı eriştirirler. Tilim de varmay onı Aluşta demeye. Soñ anası, ben, men diñleyim aslında. Soñ anası keldi, ben dedim, 40 kün oldı balaya. Men deyim, adını iç de aytıp olamayım. Qızım, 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 qızım. Aluşta, Aluşta desem, Aluşta şeeri kele aqlıma. Soñ anasına ayttım, babası da bardı, keldiler bize. Men deyim, mına böyle, böyle oldı, İsmail böyle adını qoydı. İsmail, sen ne? Metrika qolumda. Oğluñ, oğluñ doğulsa Simferopol qoyacağımı yoqsa? Azırlandım. Olmaz öyle dedi, o balanı eriştirirler, ona ne taqarlar. Bu vatan sevgisi, e, İsmail oca? Ne diyceyim, ebet, o vatan sevgisi. Amma hayat başqa. Sevil, men keldim işke, balanıñ metrikasınen qolumda. Er kes meni qıznen hayırlay, maşalla dey. Adını ne qoydıñ? Mına Aluşta. Soñra bizim çoq sevmegen bazı adamlar, Ne možete zabıt svoy Krım, dey. Men dedim, nasıl unutacaqmız? Bu bizim Vetan, bizim yuvamız, bizim anamız, o nasıl unutacaqmız? İsmail oca eviniñ eñ sevimli odasını, kitaphaneni kösterdi. Bu yer onıñ içün yüreginiñ bir parçasıdır. Çoq sağ oluñız, böyle bir büyük kitaphaneñiz bar eken. Asılında da qaçıncı seneden başlap siz tamam kitaplarnı toplap başladıñız? Yetmişinci seneleri kirdim institutqa oqumağa, 73-te, ve o künden başlap, yani kirgen künümden başlap, bizim oqumanen bağlı, zenaatnen bağlı kitaplar başladım toplama, amma, ebet, ondan evel de babam toplağan edi. Ailemizde bar edi bir sürü kitaplar, olar da şimdi menim kütüphanemde, aileviy kütüphane. Ve çoq yıllar devamında böyle alğa ketirdim onı. Köçmek pek zor oldı Taşkentten mında, çünki bu kitaplarnı çıqarmacaq ediler, tamojniyden keçirmeycek ediler. Ya o vaqıtta qaç kitap endi bar edi elinizde? Beş tonnalıq konteynerimiz bar edi ve bu konteynernen biz keldik hanımnen beraber. Bir divan, eki kreslo ve beş tonna kitap. Yani başqa şey alamadıq. Eger de olmasaydı o şey, ebet, böyle kütüphane mında toplamaq qıyın. Biz onı Özbekistanda çoqusı topladıq. Ve aralarında mına böyle kitaplar da bar edi. Onıñ içün tamojnâ çoq razı olmadı. Yani mına meselâ, bu yerde 1600, a, 1864 senesi çıqqan kitapnıñ originalı. Nasıl kitap bu? Qırım hanlarınıñ mektüpleri. Rusça onıñ adı Materialı dlâ istorii Krımskogo hanstva. Mına mında kitapnıñ originalı 1864 senesi çıqtı, mına üstünde yazılğan. Ebet, böyle kitaplarnı ve buña beñzer original kitaplarnı olar çıqartmağa istemey ediler, amma şahsiy mülk olğanını tasdıqlağan soñ ve bir çoq qıymetli şeyler kopiyada olğanları içün, yani tamojnânı keçip olduq. Aslı da, eger de güzel etip yapışsaydılar, kütüphaneniñ yarısı keçmeycek edi. Çünki men Moskvadan ketire edim pek çoq qıymetli şeyler. Şükür Alla, olar tirajı, tirajlı şeyler. Onıñ içün çoq netip olamadılar, andan ğayrı keçirmez ediler. Ya qaç kitabında bar? Polkanen sayam men, polka boyunca 12 biñ etrafında. Amma onı birer-birer sayma, oğa kimseniñ vaqtı da yoq, çaresi de yoq. No, mında kire, 12 biñ degende, mında jurnallar da kire. Özbekistandan pek çoq şey bar mında. Men o vaqıtte pek çoq bara edim, Lenin kütüphanesine qatnay edim ve anda biñlernen metra plönka kopiyalar yapa edim ve bu yerge kelgen soñ, şu cümlede Özbekistanda olğanda, o plönkalardan fotokopiyalarnı, raspeçatkalarnı yapıp, kitap yapa edim. Meselâ, mına bu kitap. Bu Amet Özenbaşlınıñ Qırım faciası kitabı. Bu, demek, kopiya yapılğan soñ, mına böyle şekilde fotokopiya. Soñra o cıltlana ve cıltlanğan şeklinde saqlana. Dağılmay, coyulmay, eskirmey. Mına onı 30-40 yıl evel naz yapqan edim, şayda tura. Ta bu arap urfatında. Arap urfatında, ele. Ve eskirmegeni içün yañı içindeki fotolar da pek güzel şekilde saqlanğan fotolar. Çünki fotokopiya. Soñunı men azırlap çıqarğan edim. Qırım faciası adlı kitapçıq. Amma original er vaqıt yanımızda olmaq kerek. Çünki originalda noqta noqtasınen er şey keregi kibi tura. Ve böyle şekilde soñra bazı eskirgen kitaplar bar edi, pek eskirgen, dağıla yatqan kitaplar. Men olarnı kene de toplap, başqa türlü cıltlattım. Olar körüne sanki şu şekilde çıqqanlar. Olarnı da bir qaç tanesini köstereyim. Qırımtatarcağa çevirilgen otuzıncı, yirminci seneleri kitaplar. Mına Maksim Gorkiyniñ eserler, eserler toplamı qırımtatarca. Men bu yımşaq cıltlı kitapnı, cıltını kesip, qalın cılt yapqan soñ, o cıltnı qalın cıltqa quraştırdılar, nede, pereplötta. Şay etip, bu kitap yañardı, içindeki bütün saifeler yañı, o, demek, kesile, mına eskirgen yerleri, ve cıltlanğan soñ böyle şekilde o saqlana. İsmail oca, siziñ eñ sevimli eseriñiz? Nasıl eserni böyle bir qayd ete bilirsiñiz, siziñ içün eñ qıymetli olğan? Pek sevem men Cengiz Dağcını. Aqiqaten, soñ derece. Bir cümlesi yoq ki, men begenmegen cümlesi. Bir sözü de yoq, men begenmegen. Em de Cengiz Dağcı pek istidatlı. Adamnıñ içine kirmek içün, onıñ duyğusını qozğatmaq içün ve özüne duyğudaş yapmaq içün öyle bir güzel usta, ustalıq taptı, öyle bir güzel küçlü qalemi bar, şaşılacaq derecede. Men deyim, ulan, Cengiz Dağcıdan da türk dünyasında daa yüksek, daa küçlü bir yazıcı barmı? Şübelenem. Çünki başta bir o bizim yazıcı, qırımtatar yazıcısı. Ekinci taraftan Qırımnı sağınıp, özlep yaza. Er bir taşçığını, yaşağan yerlerin, otçuğını, tereçigini, balalıqta olğan yer, şeylerni. Ve öyle bir sözler qullana, çünki o, o, o neden keçti özü. O facialardan, o, o hayatnı özü keçirdi. Başqa yazıcı bunı yapıp olamaz. Ve o inceliklernen, mına yaqında azırlanam Türkiyede olacaq bir konferentsiyağa, onıñ bazı cümlelerini oquyım, ulan içiñden titriysiñ, o qadar içiñe dala o şeyler, fikirler, dünyalar deñişe başıñda. O qadar tesir ete. Onıñ içün deyim, Cengiz Dağcıdan daa ziyade bekim çıqar inşallah. Amma bugün de men körip olamayım. Bugünki künde arhivlerde çalışmaq, yani çetellerde, kitaphanelerde çalışmaq yaş alimler içün qolaymı asılında? Bugünki künde şaraitler yaratılğanmı? İsteklilerge bar. Yani mına bazıda ot, betonnı teşip içinden çıqa ya, otlar, öyle otlar da bar. Yani eger de sen bekleycek olsañ, ne vaqıt şarait olacaq, Ne vaqıt aqça tapılacaq, ne vaqıt kostüm kiyecem, ne vaqıt baracam, ne vaqıt. O şey olamaz. Onı mına bugünde ne çareñ bar, oğa bir yöneliş almaq kerek. Yöneliş. Men Avstriyağa ketkende çalışma şaşılacaq derecede bir alda edim. Bir özüm. Avstriycam ne qadar meni o qadar aqız. Münhenden oturıp 800 kilometra kitem Venağa. Viyena. O yerde arhivge, arhivde çalışacam. Amma arhivge kirgen soñ, oturam, çalışam, ulân, anda ne dayın şeyler, o şeyler. Mına, meselâ, Prussiya qıralınıñ kantselâriya kitabı bar. Ve o kantselâriya kitabında qaysı seneleri Qırımdan kimler keldiler, qaç adam, neler ketirdiler, olarğa nasıl yemekler berdiler, qaç kümüş ayırdılar o yemeklerge, Qayda yattılar, ne aşadılar, kitecekte nasıl bahşişler berdiler qollarına. O balaban bir tarih. Soñ deyim, böyle şeylerni biz bilmesek, çünki olar pek küçlü bir munasebetler yapa. Bu devletler bir-birini böyle sıq şekilde tutmasa ve bir-birine yardımcı olmasa, olar yıqılmaq mümkün ediler. Qırım hanlığı çoq turdı ya. Vaqtinde diplomatik kanallarnen beraber çoq iş yapıldı. Olarnıñ arhivleri, o, onen bağlı arhivler tolu. Olarnı, ebet, tarihçiler daa güzel yapmaq mümkün, tarihçiler. Bizler filolog olaraq tilni netemiz, amma tarihte daa ince yerleri bar, qazuvlar, başqa bir instrumentler bar tarihnı daa aydınlatmaq içün. Amma er alda filologlarnıñ da yardımı tiye böyle vaqitte. Ve men içün, yaş ilim adamları içün böyle vasiyetim bar. Bir vaqıt beklememek kerek şaraitlerni. Şaraitlerni özüñ yaratmaq kerek özüñe. Özüñ yaratmasañ, o şaraitler kökten azır tüşmey bir vaqıt. Mına bizim hanım şaattır, bizler yaş olğanda, ya, yap-yaş, mına evlendik, balaçıqlar, mına daa yürme bilmey. Men ketem Moskvağa komandirovkağa. Ya bu balalar ne olacaq? Bir şeyler olacaq, aqız. Şay etip, eger de er şeyni baqacaq olsañ, ebet, qıyın, amma dayanasıñ. Mektüpler yazamız bir-birimizge o vaqıtte. Yani, soñra, meselâ, zaşita yapam. Bunı kimsege aytmadım. Zaşita yapam Almatada. Param sıñırlı. Hanım meni yolladı anda qısqa zamanğa. Qısqa zamanğa, bir qaç aftağa. Men anda oldım altı ay. Nu, bir üç aydan soñ qaytıp keldim bir kere. Perezapravka yapmaq içün. Aytacam, eger de dayanmasaydıq, qoranta, qaynanam hasta, qayt dep aytalar, amma men de qaytmaz deyim. Amma o qalıp ketecek, çünki o başqa devlet, başqa qaideler, qanunlar uydurmaq içün işni, amma qorçalap qaytqan soñ, o dokumentnen beraber, yani doktorluq diplomnen beraber, bu yerde aspirantura da açıla, magistratura da açıla, olmasa yoq bir şey. Çoq sağ oluñız, eviñizni köstergeniñiz içün. Er bir qırımtatarınıñ evi böyle olsa, men bellesem, pek güzel olur edi. Endi ise çoq yazıqlar olsun, programmamız soñuna yete. Şunıñ içün siziñ tilekleriñiz halqımızğa, hususan yaş alimlerge ve yaşlarımızğa. Menden başlayıq, e? Sizden başlayıq, e, İsmail oca. Pek isteyim, bizim millet içinden oquvğa, ilimge dalğan adamlar çoq olsun. Çünki bu olmasa millette, böyle bir yönelişler, çoqça böyle bir yönelişler olmasa, maqsadımızğa irişip olamamız. Bu, bu yerde öz devletçiligimizni qurıp olamamız, bizge pek qıyın olur. Onıñ içün oquğan, İlimden uzaq yönelişler yapqan adamlar kerek bizge. Onı men istek kibi tileyim milletke, cemaatqa. Çoq sağ oluñız. Sevilâ hanım, siziñ tilekleriñiz? Men ana olaraq, işte, er bir ana istey özüniñ balaları bahtlı olsun, birlikte olayıq, epimiz toplanıp mına böyle sofralarda oturıp, şeñlenip, birlikte ve bütün niyetlerimize yeteyik. Evet, balalarımız da isteyen şeyleri ögünde olsun, bizlernen sıq-sıq bağlı olsun, çünki ana-baba her zaman ister ki, bu sofrada balaları otursın, balalarnen şeñlensin, torunlarını körsün, sevsin. Mına böyle bir şeñ, şaramet oturma pek isterim. Çoq sağ oluñız. Bizler tamam bu yönelişte çalışmaq kerekmiz ve elbette de temelli qorantalarnı qurmaq kerekmiz, tamam siziñ qorantañız kibi. Çoq sağ oluñız bizlerni qabul etkeniñiz içün. Biz ise, Sizge sağ oluñız. Biz ise siziñ qorantañızğa eñ evelâ böyle bir er vaqıt tamam böyle beraberlikte olmalıñıznı tileymiz. Er vaqıt baht eviñizni terk etmesin, er vaqıt üküm sürsün. Çoq sağ oluñız. Teşekkürler. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñ. Sizge çoq sağ oluñız.